Яко свят Боже наш, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. А где нам встать? Там совсем Господи, помилуй. Подай небесный источник исцелений, восети церквами целый днесь, Твоего благословения окропление, богданейший недуги немощующим, врачу душ и телес наших. Мир всем. И духови твоему. От Иоанна святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помним. Во время оно взыде Иисус во Иерусалим. Есть же в Иерусалиме на общей купели, еже глаголется еврейски Вифезда, пять притвор имущая. В тех лежаше множество болящих, слепых, хромых, сухих, чающих движения воды. Ангел бо Господень на всяко лето всхождаше в купели и возмущаше воду. И иже первый влазеша по возмущении воды, здрав бываше, ецем же недугом одержим бываше. О первопрестольном граде нашем, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных, о временех мирных Господу помолимся. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. О еже освятитися водам, всем силою и действием нынче Святаго Духа Господу помолимся. Еже снисходити на воды сия очистительному Присущественныя Троицы действу Господу помолимся. Еже быти воде сей исцелительне душ и телес, и всякие сопротивные силы отгнательней Господу помолимся. Еже ниспослати Господу Богу благословение Иорданова и освятити воды сия Господу помолимся. Господи, помилуй. О всех требующих от Бога помощи и заступления Господу помолимся. Господи, помилуй. Еже просветитеся нам просвещением разума единосущною Троицею Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко да Господь Бог наш покажет ны сыны и наследники Царствия Своего причащением воды сей и кроплением Господу помолимся. Да избавитеся нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже великий, именитый Отче Господа нашего Иисуса Христа, творяй чудеса, единым же несть числа, Егоже глас на водах многих, Егоже видевшего воды убояшися и сметошася бездны и множества шума вод, Егоже пути в море и стези в водах многих, и стопы Твоя не познаются, Иже крещением Единороднаго Сына Твоего воплощеннаго и снятием нань Пресвятаго Духа, видения голубя и Твоим отеческим гласом иорданския струи освятил еси, Тебе ныне смиренно, недостойнии раби Твои, молим и милися деем: посли благодать Пресвятаго Духа на воду сию и небесным Твоим благословением благослови, очисти и освяти ю, и даруй благодать и благословение Иорданова, и силу вся скверны очищающую, всяк недуг исцеляющую, и бесов, и всех наветов и козней их прогонительною, яве силою, действием, благодатию Пресвятаго Духа быти всем отнее с верою пиющим, приемлющим и кропящимся рабом Твоим грехов оставления, изменения страстем, прогнания всякого зла, умножения добродетелей, болезням исцеления, домовом же и всякому месту освящения и благословения, губительных и всяких злотворных воздухов отгнания и благодати Твоея присвоения, яко Ты еси благословляяй и освящаяй всяческое, Боже наш, и Тебе славу воссылаем со Единородным Твоим Сыном и с Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы ваша Господеви преклоните. Тебе, Господи. Ты быси освящение наше, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя. И благослови достояние Твое. Победы православным христианам да сопротивныя даруя, и Твоим сохраняя крестом Твоим жительство. Господи, люди Твоя. И благослови достояние Твое. Победы православным христианам да сопротивныя даруя, и Твоим сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя. И благослови достояние Твое. Победы православным христианам да сопротивныя даруя, и Твоим сохраняя крестом Твоим жительство. Христос воскресе! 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 Воистину воскресе! Долетела? Исцелите всякий недуг и всякую язву. Господу помолим сердцем всем. Христос воскресе! Господу помолим сердцем всем. Христос воскресе! Воистину воскресе! Господу помолим сердцем всем. Христос воскресе! Воистину воскресе!